Kaze? I love it. It's so good. ハローハロー、まゆともチャンネルのさくらこです。グランドセントラルステーションをバックにお話をしております。今日はですね、久しぶりマイケル先生のリアクション動画をお届けしたいと思います。新しく風くんのファンになられた方はマイケル先生ってなんじゃみたいなことになるかもしれない。ちょっとご説明させていただきますと、私が歌を習っててってうまいから習ってんじゃなくて下手だから習ってんだけど、すごい先生に当たっちゃったんですね。でそのマイケル先生は全米のトップ8ボイストレーナーの中に入ってる人なんですよね。本当に猫に小判なんだけど、でその先生に風くんの曲を聴いてもらって、でメッセージの細かいところまでは無理なんだけど、でもどういうことを感じますかっていうのを聞いてみるっていうリアクション動画を今までにいくつか撮っていて、先生すごいんですよ。なんかめちゃくちゃ当たるので、マイケル先生の耳がいいっていうこともあるんだけど、やっぱりその風くんの作っている曲がね、私たちやっぱりその散りばめられている歌詞にこうはっってなるけれども、もうそれ以前の問題としてもう曲として完成してるんだなって話で、伝えたいことがね、言葉のわからない人にもこうやって伝わるんだなっていうことを毎回感じさせてもらえる、そういう動画をね今まで作ってきてとても人気があるんですけれど、今回はミーシャさんに提供したハイヤーラブを聞いてもらうことにしました。だけど今回は風くんが書いた曲だということは言わずに聴いてもらってるっていうね。あとそのミーシャさんがニューヨークでコンサートをして、でその2年前にね、2019年、もう3年前になっちゃうのか。でその時に風くんがたまたまニューヨークにいて、そのコンサートに行ったっていう話がありますが、そのコンサート会場もちらっと見に行って撮影したので、そのあたりも途中で出てくるんで楽しんでいただけたらと思います。それではどうぞ。You don't even need to feel pressure or anything. It's not like the quiz like it has been. And if the first one is not even Kaze, it's a different female singer, and I just it's a new song, and I want you to share what you feel. What do you think? I mean, that was incredible. And then I have to tell that this series of YouTube video, this is as you see, the first take, so no retake, just musician has to come in and just one shot, and she has the music video for this, but I thought this is more, she's on the edge and then push herself and then doing that. That's why I wanted you to see this version. Okay, anyway. Yeah, I mean, this is she's incredible. I mean, she's an absolute star, obviously. Yeah. And what a great song, what a great everything about this is pretty fabulous. I don't know, I guess I'm intrigued by the influence of obviously like spirituals here and American music and African American music here. I don't know, like is this like a new thing in in Japan? Has this always been a thing in Japan? I don't know, I'm just curious, I guess. I came to New York 30 years ago. 30年前に来ちゃったから、実はちょっとね、ミーシャさんがはっきりこう分かってないところが実はあった。ヒット曲は知ってたんだけど、それがミーシャさんって分かってなかったりとかね。大和なでしことかね。
ジンさんとか見たよ。ドラマは見てて、その曲は知ってたんだけど、どうも、繋がってなかったし、風くんみたいに追っかけたりしてなかったから、誰のことも、ちょっとピンと来てなかったところがあったんですよ。それで、そのことと、あと、彼女のお父さんがお医者さんで、まさに虹色カルテみたいに、こう田舎の方に配属されて、それで、その近くに教会があって、すごくそこへ行くっていう、ちっちゃい時からそういう環境にあったし、彼女の初めての歌の先生が、黒人の先生だったっていうのをどっかで読んだことがありますので、そういうことをちょっと今、マイケル先生とシェアをしました。Thank you. I guess now all my questions are about Japanese culture and how common this is, and sort of, I don't know, how American culture dominates the world of music. Is that everywhere? Is that just Japan? Is that not in Japan? It's just because this is sort of what you're drawn to now. Well, unfortunately, I'm not in the right position to talk about it because I have not been witnessing it. 私もそうね、音楽のプロじゃないし、その今までのこの30年のブランクがあるからね、勝手なことは言えないんだけど、I could be wrong. 間違ってるかもしれないんだけど、その彼女のような育ち方をした音楽のバックグラウンドがあるっていう人は、やっぱり珍しいと思うんですよね。で、彼女がね、そこのジャンルを牽引してきたから、みんなやっぱりすごくもっと聞きたくなってっていうのもね、of course, there's some other musicians also, but as a female singer, she's really remarkable. And then also, as you said, maybe I'm a kind of drawn to that type of music. ね、なんかちょっとそういうところへ惹かれていって当たり前だよね。彼の関係で来てんだからね。Speaking of the song itself, what did you think? Great song. It's well written. I don't know. Is this an existing song, or was this written for her? It's written. It was written for or her. She wrote it, or it was written for her. I mean, it's incredible. It's exciting. And it's simple. It's a simple song. It's repetitive. 繰り返しも多いし、シンプルなんだけど。But it's exciting, right? And some of that's her performance. Yeah, of course. いや、それはもちろん彼女のパフォーマンスがいいからエキサイティングなんだけどね。There are a lot of songs out there, just even in the musical theater realm, that are either simple or have been done a certain way that maybe I give to a student. Their initial reaction might be, "This song is boring." But if you really think it through, there's an interpretation of that song that could be incredible. There are songs that are either only sort of boring or really profound. And I could see this going that way, right? It could be sort of if it's done poorly, it could be very sort of repetitive. Yeah. そうね。The other thing it sort of makes me think is about how much sort of talent is out there in the world. この世界にどんだけの才能があるんだと。Especially in Japan. Well, yeah, sure, right? And this is something that I would have never been exposed to. Right? Yeah. I would say this is something where, and you said, she's been out there for 20 years, right? And this is something that the world has become so small in some ways, right? I mean, I have access to this. You just sent me a YouTube clip. It's easy enough for me to access this, but I would never run across this. And she's famous in Japan. そうね。ちょっと待ってね。もう、どれだけの才能がこの世の中にあるのだと。今、本当に世界がどんどんちっちゃくなっていて、そういうその世界中の端っこにあるような、才能をね、もう本当に YouTube のクリック一つで知ることができるっていうね。だけど、こういう縁がなかったら僕の場合はやっぱり会えなかったしっていうので、ね。And it's just sort of incredible, right? There's sort of only so much room in people's lives, or just sort of there's only so much time still, and there are only so many people who are famous or known throughout the world, and yet how much talent is out there that's either insulated within a particular country or culture, and or even somebody who isn't famous. I mean, this is a level of talent that's I mean, it's
it's extraordinary. いや、もう、ミシャさんぐらいのタレント、才能っていうのはもう、なんていうの、エクストラオーディナリーよね。もうとんでもない才能っていうのを、追っかけてないとやっぱりちょっと今の時代でもまだ会えないかもしれなくて、やっぱり時間も限られているし、しかもみんなが知ってるっていうところまで来てる人って、やっぱり言ってもまだなんか同じ人が出てきてってところがあってねっていうね、もう本当に数えきれないぐらいのすごい才能があるんだよねっていう話でね。But for example, you're young, but way younger generation. Yeah. I mean, I'm not so young, but My kid, among them, Japanese songs are so popular, and especially my son loves the songs which were a big hit when I was young. So from bathroom when he was taking shower, I heard, I know this song. Why do you know this song? And he said, I don't know. I came across and then I love it. So in that way, this is a very exciting era. It is, right? It's so easy to access so many things and to learn. I think there's always been there's always some desire for people to be nostalgic and to go back and experience something. Access to it is so much easier now, right? I mean, if you were to try and discover something like this 40 years ago, you would have to find someone's old records in the basement. Right? そうだね。40年前だったら誰かたまたま知っててすごい音楽好きで、その人の地下室に行ってたまたま聴かせてもらうと、それも素敵だけど、そういうことでしか出会えなかったようなものがね、簡単にね、では時代を超えて親子で楽しめるみたいなね、そんなすごい世界になったよね。Okay, can you guess why I came across this song? I'm guessing, I mean, I don't know. I'm guessing spirituality related to the passing of your mother, but I don't know. But I may be making too much of it. 私の母が亡くなったので、なんかそういうやっぱりね、スピリチュアルな儀式とかそういうところから来たのかっていう話なんだけど、But for that, don't you think it's too catchy and then it could be sung as a spiritual song, but at the same time, it could be sung as just a regular pop song. And you know that type of person. I know that type of person. Yes. Hello? Kaze? Yes. Okay. So this is Kaze's song. First time he wrote to other musicians. I was kind of wondering because I was going to try and draw the comparison between the style of writing, but I wasn't totally sure, and I kind of didn't want to get it wrong. Of course, it's easy for me to say now that you told me. Right. It was something that I thought of right away, especially just sort of with the style of the accompaniment. And the style of writing is kind of like him, and the chord structure is kind of like him. You should have taken the risk. Then you. I know. But I was a kind of mean. I carefully said, "This is totally different person." I know you. But Kaze loves her singing, of course. And 2 years ago, Misia, her name is Misia came to New York and then she performed at the Japan Night, some events called Japan Night. And then Kaze happened to be in New York. Back then, I didn't know, of course. I didn't know he exists. Me either. ことも知らなかったからね。And then he went to her concert. It was like that was the seed of this collaboration. そんな話も出ましたので、ちょっとプチ聖地巡り行ってみましょうか、そのホール。さてこちらがね、その2019年ミーシャさんがニューヨークで歌ったジャパンナイトというイベントのチラシですね。ジャパンファウンデーション
文化交流に尽力なさってきたオーガナイゼーションなんですけど、夜の部でね一夜限りのコンサートだったんですね。日本のトップシンガーたちをニューヨークの人にも知ってもらおうというね、そういうイベントだったみたいです。私こっちらし見てたんですけどね、逃しました。これはねたまたまその46丁目ってこういうね劇場、ブロードウェイの劇場がいっぱい並んでるあたりなんですよね。でなんかやたらお客さん並んでる人たちがシニアが多いなとか思って見てたんですけど、出し物はティナ・ターナーの衣装をミュージカルにしたティナっていう出し物でねすごい人気あるみたいです。でそこをずっと突き抜けてもっと行っちゃうと、その西側の一角がねヘルズキッチンっていうね地獄の台所とか言われている、もう30年前なんてもう絶対行くなって言われたようなエリアだし、だからこそここの家賃が安かったりしたんですよね。ところがもう今はね綺麗になりまして、タワマンが高いと、小室夫妻ですね、眞子さんと、新居があるあたりもこの辺ってことになります。で話を戻して46丁目の8番街と9番街の間にあるこのソニーホール、こちらです。外見はこんな感じ、綺麗ですよね。風くんもここからシュッてドアを開けて入っていったのかな。中まではね入れなかったんだけど、ちょっと入ったところだけ映させてもらいました。ニューヨークに呼ばれるようになるのが一番いいのかなって風くんに思わせたあの時のニューヨーク旅ですよね。大先輩Misiaさんの勇姿を客席から見ていた風くん、そこから2年半後にはMisiaさんのために曲を書いて一緒に紅白の大トリで共演するなんてね、思いもしなかったでしょうね。I mean, incredible. Yeah. So he wanted to make it a kind of gospel tone of it. I love it. Me too. It's so good. I imitated just a little, but It's hard. I mean, it's hard. It's not. it's not just a song. It's I don't know. It's がこう祈りの表現がこう歌になって出てきてるっていう。I wouldn't even try. Usually, when people release a new song, regular people started to cover it, and then on YouTube, so many covers. This time, no, I don't see so many. そんなたくさんの人は簡単に歌えないんだよね、これはね。Yeah, Okay. this song is not going to work for most people. Most people, no. Only Misia, who has that soulful, that soul, and then also the skill to put it out there. At least I understand that. これは藤井風くんの曲だねとか言うかなと思って、そんなことにはならなかったんだけど、でも面白かったですね。楽しんでいただけたら嬉しいです。それでは最近言ってないんだけど、もしかしてまだの方チャンネル登録もよろしくお願いします。